Maya pagat panapan po kay katamongan. Ngayon po pagselebran tayo ng Villa dari Pedro at Pablo, Apostoles. Si Claude tamongan po at pangadyan tayo ing Oratio Imperata laban king COVID-19. King lagyo ng ipa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Itamongan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay pami. Aminan milo ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keko. Ban manakit kapatawaran, ampon biye. Lalapit kami keko, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keko, ing kambilan, at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakal akasakitan ke kami, at may kamate na karing dakal at tao. Aduan mi ngay ni keka, ing balikdan mo kami king lugod, at iatsat mi ke kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo ring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi ring sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo kabulasan ning kaisipan at katawan, pasignangan mo ing pamagtagulaling ding saririra, king pamaglingap karing masakit. Emulo paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milo retang miyawa na, kumayap na lasan ang malalagwa. Ingatan mo ring lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang miyaw na biye. Pagkalam mo ke kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaw kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang paulining masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyus kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayran mo kami, tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emusana pisawili ingaklis mi keka, king kagulanan mi, nune pagpus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanuwanan na Virhen. Amen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, San Pedro at San Pablo Apostol, Patulunan ming Santa Monica, kambeda po rin kaya kataong pansariling kapagnasan para kaniting Santa Misa, yabe talating makatuking intentions. Para king kapasalamatan dari, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Joe and Rose Tolentino and family, Ray and Carla Almenanza. At para King Triduo kang San Pedro Apostol, King Pasalamat Dari, Rocky at Ivy Tricia Bondok, Richard and Richie Bondok, Mr. and Mrs. J.P. Lagman, Mr. and Mrs. Don Mauro Gomez, Mr. and Mrs. Ralph Lawrence Parungaw, Rafael Bondok, Randy Bondok, Mark Gozon, Irene Trinidad, Irish Trinidad, Rolimer Ramirez, Maria Angeli Dionisio, Bernard Bagtas, John Kenneth Tumang.
At para karing special intention dari, Ditz and Lito David and family, Adrian and Maria Lourdes Tapnio, at kapayapan pilatan ng Russia at Ukraine. At para King Speedy Recovery dari, Remegi Mateo, Josephine Lorenzo, Angelina Lising, Crismel Dialca, Angel Fajardo. At para karing kaladwa dari, Marina, Israel, Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Jr., Estela, Luming, Mark Rainier, Ricardo, Rosa, Amelia, Father Joel, Luis, Norma, Giancarlo, Benjamin, at Ding Maldang Kaladwa, Kim Purgatorio. Talakad tapo at magyabe, king pamagkanta, king dalita pamuklat. Kinagyoning impam po ng anak, ang po ng Banal Espiritu. Amen. Amen. Ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. At kekaan timurin. May pag at panapon po, Maya pagat panapumpuha mo. pispiras na po ng piyesta ng San Pedro, kabi ng San Pablo, na gamitan tayo po ng bihilya, ng liturya para kreting maulang santo. Kaligi ng kakatang kasal pantayanan. Yabat ang abebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, aminan tarapat pagsisyan din kasalanan tamo, at anyaran pa may lunos na at kapatawaran ng hapong gina. Ginong Jesus, king lagyo mo, pepalakaran ng Pedro yung lumpu, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. Ginong Jesus, binyem mo kang Pedro, ing katungkulan pakan at mingat, king kabilugan mong kawan, Kristo pakalulo. Kristo pakalolo. Ginong Jesus, ika mismo, imipasya king ebanghelyo kan Pablo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. Ang Diyos sa may paintuto, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alanganga. Amen. Ligaya
Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pasikanan mo kay loob, kapamilatan ding panalangin di San Pedro at San Pablo. Ding apostol api pasikan, king kasalpantianan ning bayong talakada iglesia. So panda kaya sana, king dalan ming papunta, king kaligtasan. Itiadan mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo, ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ning banal Espiritu. Metong mo, king panga Diyos, hanggaman, king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibot, king libro ning dapat daring apostol. Misa na yaldo, i Pedro ampoy Juan, papuntala king templo. Alas 3 na ninggat panapon kanita, oras para king pamanalangin. King lelening pasbul, ayaw sandang, pasbul amasanting, ating metong nga tawong lumpo. Katutubo na ing pangalumpo na. Balangaldo, daralare, king leleniting pasbul, ban magpalimos ka ring tawong lulub king templo. Inyang igit na lang lulub di Pedro, ilang Juan, may nyawa diyang limus karela. Linawereng marat na di Pedro, ilang Juan, at ngarakeya. Lumawe ka kaya kami, linawe na la, panayan lang atin lang ibye kaya. Dapot, nga nang migsalitang Pedro kaya. Ala kong bitas ang kwalta, dapot, dinanda ka king atyo kanako, king lagyo ng Yesu Kristo ning Nazaret. Lumakad ka. Kanita i Pedro, inabot ne ing gamat na, at sewpan neng tinalakad. Kanita mo rin, mirinan lang sikanan ding bitis na't bukong-bukong. Mi palundagya, ikwanang may katalakad, at migmulayang linakad. Kay bat, tikya na lang linog king templo, nga na nang lumakad, nga na nang lundag, pupurit pa salamat king Diyos. Ding sabla, ikit ding lalakad, at babye kapuryan king Diyos. Akilalara, king ya ing taong sadyang makaluklok magpalimus, king lelening pasbul amasanting, ning templo. May nga pamulalalat, may ngasdan, era abot isipan, nung makananuyang kinayap. Amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Ing mensahira, kakablas karing sepo ning yato. Ing mensaira, kakablas karing sepo ning yato. Papasyag ning banwang maleparan, ing dangala ning Diyos. Pakilarala, king sikluban, ing keyang depatan. Ingaldo babalita na iti, king tuto king aldo, at ing bengi pabaluna, king benging katuki. Ing mensaira, kakablas karing sepo ning yato. Alang amanong sa salitara, ni siwalang damdaman mo karela, makanyan paman, king mabilugayato, kakablas ing siwalara, at karing sepo ning yato, ing mensahira. Ing mensaira, kakablas karing sepo ning yato. Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo, karing tao, Galacia. Buri kong abaluyo, kapatad ko, kung ing ebanghelyo apenaral ko, eya amanong menibatan king tao. Eketinggap king kanino pamang tao, o tiro ning ninuman kanako, nune Yesu Kristo mismo, yang mipasyag kaniti kanako. Abalitan nyo na, nung makanano kong pamibiyebye kanitang tutuntun ko pa king relihiyon daring Hudyo, at nung makanano king ligalig alang lunos ing iglesia ning Diyos, at nung makanano kong depat ing sablang agyuko, baking asira.
Makauna kong epalak karing Hudyo, kasing edad ko king pamanupad king Judaismo. Maygit epalak ing katapatan ko, karing kaugalyan daring kaya kaming pipumpunan. Dapot ing Diyos, king mal ng grasya, pinili na nanako kanita, anyang atsupa, king atyan ng induko, at inaus na akong sumuyo keya. At inyang biryana neng pakilala ka na ako, inganak na, ban ipanaral ko karing pagano, ing maya pabalita tungkol keya. Eku linapit manyawad kausukan kanino paman, ni eku minta Jerusalem, para makikit ko karetang meging apostol mumuna kanako. Bagkus, minta ko agad-agad ka rin Arabia, at kaybat migbalik ko ka rin Damasco. Kaybat daring at lungbanwa ka rin ko pa muminta ka rin Jerusalem, ban makikit kang Pedro. Agyang may natili kong kayabe na, kilub daring 15 aldo. Ala kong ikit ka ring aliwang apostol, nunemu Santiago, ing kapatad ning Ginoo. Katutuan ing susulat ko, ako maglaram, ing Diyos baluna. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Ginoo, balo mo ing sabla, balo mo ing kaluguranda ka. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At keka, timurin. pamamasa king may pabalita pangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Iyang may kapagalmusad nala, kinaning Jesus si Simon Pedro, nga na, Simon, anak ng Juan, kaluguran mo ko, may git ka rin eh. Wa, Ginoo, bado mo king kaluguran da ka. Nga na may kibat Pedro. Sinabi ng Jesus kaya, pakanan mo la, rin ka na akong biserong tupa. Kitang ng kadwang ukdo kaya, Simon, anak ng Juan, kaluguran mo ko. May kibat si Pedro, wag Ginoo, bado mo king kaluguran da ka. Nga nang Jesus kaya, ingatan mo la ring tupa ko. Kitang na kaya, king katlong ukdo, Simon, anak ng Juan, kaluguran mo ko. May lungkot si Pedro, uling may katatlo na kitang kaya, kaluguran mo ko. At may kibat siya, Ginoo, bado mo isabla, bado mo king kaluguran da ka. Sinabi ng Jesus kaya, pakanan mo da ring tupa ko. Ing katutuan sasabihin ko kaya ka, inyang kaya nakan ka pa, ikay papiblas king sarili mo, at lalakad ka nung kabisang munta. Dapat potang tumwa ka, yachat mo na rin gamat mo, at aliwayang papiblas kaya ka. At midalaki ka, king lugar ay kabisang munta. Sinabi niti, bani pawagana nung makanano yang mate i Pedro. At mo niya kaligayan king Diyos. Pangasabi na niti, nga nang Jesus kaya, tuki ka kanako. Ing mayap ng balita ni kakatamang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Isa pong human tendency, yung hinahanap nating lahat, ay yung something na magaan lamang sa buhay. No? Kaya kung mag-e-exam tayo, yung dasal natin is, Panginoon, sana po magaan lang yung mga questions, yung exam. No? Ano po yan, no? Yung magaan, yung kayang-kaya. Kahit po sa amin sa sports, no? Pag meron kaming mga katunggali, kung sinong susunod na kalaban, kay basketball man o
tennis o anumang palaro, sports. Pwede ngang sanang makatapat yung mahina lang, yung madali lang kalaban. Ano yan human tendency. Human tendency ganyan. Na hinahanap natin yung easy life. Yung easy life. Itong dalawang santo natin ngayon, si Pedro at saka San Pablo, yan din kaya ang kanilang hinangad sa pagsunod sa Panginoon, ang magkaroon ng easy life, magaang buhay. Marahil, no? Na sa pagsunod nila sa Panginoon, magiging maganang buhay nila. Pero kung talagang titignan natin ang buhay nitong dalawang santo, hindi naging madali ang buhay nila. Their lives was not, we can call easy lives, no? Kasi silang dalawa, maraming mabibigat na pinagdaanan. So imagine dito lang po sa ating ebanghelyo, sa ebanghelyo natin ngayon, ang tanong ng Panginoon kay Pedro na kung, Simon, Pedro, mahal mo ba ako? Pakainin mo ang aking mga biserong tupa. Biserong tupa. Pagkalinga, pag-aruga, pag-alaga. Minsan po, ikaw na nag-aalaga, ikaw na nagmamalasakit, ang hirap-hirap pa alagaan ang mga inaalagaan. May matitigas ang ulo, may mahirap pakisamahan. Siguro, panalangin, baka dinasal ni Simon, sana po magaan paglingkuran itong mga tao na nasa ilalim ng aking pag-aruga. Pero hindi. Sa yung buhay po ni Pedro, kahit yung mga pakikitungo niya sa ibang mga kasama sa pananampalataya noon, nagkaroon pa rin sila ng mga problema. So hindi madali ang nadanasan niya bilang pinakapinuno ng simbahan. Lalo na ang pag-isahin niya yung simbahan. Pero lalo na si Pablo, mas mahirap ang mga pinagdaanan niya. Sa isang account, kinukwento niya kung paano ilang beses siyang na-shipwreck, ilang beses siyang sinaktan, tapos ikinulong. So, ang buhay niya hindi ganun kadali. At dito sa ating ebanghelyo naman, kung babalikan pa si Pedro, sabi ng Panginoon, nung kabataan ka pa, you can go anywhere, kung saan ka mo gustong pumunta, pero pagtanda mo, pupunta ka sa lugar na hindi mo gusto. So, the Lord was preparing to the kind of death na haharapin niya. At again, hindi ito madali, na hindi ganun kadali. Kaya napakahirap maging alagad ng Panginoon. At si Pablo, ayan, dumating ang araw, siya rin ay pinugutan ng ulo. Kaya sa atin po ngayon, siguro ito rin, no? Ipagdarasal ba natin ng isang magaang buhay, madaling buhay? Gayong ang realidad hindi naman ganun. Like it or not, may darating na mga pagsubok, may darating na mga problema, mga suliranin. Tulad ngayon, no? Hindi natin inasahan ang pandemic, hindi natin inasahan natataas ang presyo ng gasolina. Unexpected lahat yan. We might be praying for an easy life, pero dapat tanggapin natin ang katotohanan na parang hindi mangyayari yun. Hindi mangyayari na maging easy lang ang buhay natin. Bagamat hinanap natin ang magaan, pero parang hindi tayo magiging makatotohanan pag ganun ang mindset natin. Kaya alam nyo, gusto ko yung sinabi ni Bruce Lee. Si Bruce Lee, sumikat po ng mga 70s, di ba? Isang martial artist at actor. Sabi ni Bruce Lee, kasi si Bruce Lee po very philosophical ang mindset niya. Ano rin siya, malalim mag-isip si Bruce Lee. Sabi niya,
Do not pray for an easy life, but for strength to overcome difficult one. Sabi niya. Galing ito kay Bruce Lee. Do not pray for an easy life, but for strength to overcome difficult one. Sabi niya. At siguro ito si Bruce Lee mulat sa katotohanan na imahinasyon lang yung magaang buhay. Sa kanya marami na rin siguro hinarapan na mahihirap. At ito yung realidad. Kaya ang dapat ipagdasal talaga para sa kanya hindi yung sana bigyan siya ng Diyos ng magaang buhay, kundi yung tatag at tibay pamaharapan kung ano man ang dumarating na hirap at pasakit sa buhay. At siguro ito yung nangyari kina Paul at Peter. No? They were able to overcome lahat ng anumang pagsubok, lalo na yung masakit na kamatayan. At para sa atin, all because mahigpit at matalik, mahigpit at matigit, mahigpit, matigit ang kanilang pagkakapit sa Panginoon. Kay Pablo po natin narinig yung I can do all things in Jesus who strengthens me. Sabi, galing po kay St. Paul yan. I can do all things in God who strengthens me. Kung nasa panig natin ng Panginoon, magagawa natin ang lahat. Kasi siya ang lakas ng ating buhay. Kaya ito po yung ating ipagdasal na sana mapasa atin itong lakas na ito. Itong tibay na ito. Itong tatag na ito. Sa kahit anumang bagyo, unos ng buhay, mananatili na nakatingdig. At para kay Paul, para kay Pedro, ang tibay at tatag na ito ay si Jesucristo. Siya ang ating lakas. Siya ang ating katatagan. Amen. Ngayon po yung ating mahayag, ating panampalataya sa Diyos. Sabihin natin, sasalpantaya ko. King Diyos, pang may payang totoo, linalang king banwatiato, at kang Jesucristo, anak ng bugtong ning ginuta mo, pangagliging upaya ni Banalay Espiritu, mi bayit ka Santa Mariam Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkot, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliang mebye, pepaytas siya banwa makalukluk wananing Diyos, pang mayupayang totoo, ibat ka rin magbalik ya naman keti, banmukum ka ring mabiyempong mga mate, sasalpantaya kuking Banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di Santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bielang angga. Amen. Kalugurang kapatid, ni Kristo, kaluguraning kayang Iglesia, antabayanan ingatan Ulinita marapta kayo, king mitmong kapanaligan at nga tamang manalangin, Ginoo, ingatan me, ingke kang Iglesia. Ginoo, ingatan me, ingke kang Iglesia. Ginoo, ipagkalog mo, king ding sablang tao miligtas la, at mirasa karela, ing belwan, king katutuan, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, ingatan me, ingke kang Iglesia. Ipakit mo ing kekang pamaningat karing alang obra, ipagkalog mo ing agadlasan ng manakit matatag akapanintunan, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, ingatan me, ingke kang Iglesia. Ginoo, maging metong kang matibe kuta, karing mi pasakitan, metong amatibe kuta, king oras ning kaligaligan, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, ingatan me, ingke kang Iglesia. Ginoo, sa upon mo keng tupad, king kautusan mo, king lugod, kapamilataning pamanuro mo, kaya kaming mitatambayan, king kaya kang pupusanan,
Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo ingatan mi kaya kang iglesia. Ngeni po adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginong Diyos, papagbanalan me, pagbanalan me tingaldo, kapamilataning pangamartir, din kaya kang apostol, di Pedro at Pablo. Ipagkaluming tukyana, ning kaya kang iglesia, ing sablang bagay, ing pamamuntukan, ding minunang migdala kaya, king kasalpantayanan. Itiyadon mi, king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Deta pong makasadyang mag-offer, talakad na lang. Manalangin kay pakamalang kapatad, banitin kay katamang daw matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginoo itindaon karinggamat mo. King kapuri at kaligaya ning kayang lagyo. King kay katamong kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, daralami laki kareting ayin, kaniting kapiestan ding Apostol Pedro at Pablo. Sopan mo kayong makakilala, king sarili ming kinan at magtamasa, king magitas mong upaya. Tiyadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka timurin. yat nayorem puso yo. Makayat na no, King Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang kanino ipak, Diyos king alangang galubos mayupaya. Kakapnan mong tula, ring kekeng puso, kabang parangalan mila, ring dakila mong apostol, di Pedro, in pamuntok miking kasalpantianan at Pablo, ing matenakan at talapanaran. Pedro, tinas ne ing Santa Iglesia, iba't king tapat akawan ng Israel. Pablo, delaning ing kekang aus, karing bansa at meging talaturune ning yato. Ing balang metong king pinili ng paralan, tinipon net pisan metong imbugtong ng pamilyang Kristo. Pareho lang may kirake king kamatayan ning metong nga martir, at ngayon mapupuri king balang sulok ning yato. Ulinita kang beli sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya, lantok nang naming babye, kapurian kekang.
kaping banaloy pa, ikay panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyalang katawan at dayam, ng ginuming Hesu Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinuaning tinapit, te pasalamat siya kaya ka. Pira sa nebinyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niyo iti ko nga nat ka na niya. Tingin ka na akong katawan, na midawon para kay kayo. Makanya mo naman kay balingapunan, kinuaning kalis, pasibayang pe pasalamat kay ka, at binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niyo iti ko nga minum ko kaniti. Itiing kalis, ning kana akong daya, ning daya ning bay talang hanggang tipan, namibubu parang kaya kahit para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran laring kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatay na pamanyo bina may biyaning anak mo, daraw mi keka, ing tinabi ning biyading kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Papang mo ba kaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, ban biganap yung ilugut, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman din kapatid ming pepainawan at maninayang subling miye, ading sablang mayang na biye. Tanggapan mo sana king maligayang mong harapan, pakaduluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya lang hangga. Ban kaya biya ng Mariying, Birhen during Diyos, kambi ng San Jose kayong esposo, kaya biya ring apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenad kayo, ipang mayupayang tutup, kaguming banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Paminto king amahan tala pangabo sa mibog kimbalan ng turub, nga tamang ining mangangas manalangin.
Gabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupan ing kaya kang pakadulo, parati kaming may kabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambenay maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, ing lawen mo yung kasalpantihan, ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan, ing ginuman tabaya sana, kapilan man kaya kayo. At keka timurin. Ipo may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan, kapayapan kaya kayo. Yung malugod at maganakatang ginom, ning kordero ning Diyos, sa minalakoking kasalanan ning yato, yan untang makakilala at makasadyang tanggap kayo, kaniting banal ng hapunan. Ginoo, ek matampang tanggap ka. Dapat yakas miyay nga mano mo, kumayak na ako.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, pagkaluban mo keng sala, kapamilatan ning tulu, ring kaya kang apostol. Kaniting sakramentong tinggap mi, kapnan mo kaya sana, king kaya kang sikanan. Itiadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginuman tabi kaya kayo, At keka temurin. at bendisyonan ako nga ng Diyos sa may pahintutu. Ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. mayari ni kaya katang kapag masusya, niya umeta ng ini, tuguran tayong Diyos sa ating kapara tamong tao. Salamat kay King Diyos. Diyos. Dakal po salamat. Bening Diyos, kaya kanyan magandang gabi po. Maraming salamat.